So mer bëssen, wéi s de de Match einfach elo iwwer 90 Minutten erlieft hues. Du has e puer schéi Parade gemaach, trotzdem si der 1, 0 a Réckstand geroden an du gekämpft an ech mengen um Enn war et net komplett geklaut déi Victoire. Nee, also ech mengen éischt Hallschent hu mer awer ganz gudde Fussball gespillt. Si haten net vill Occasiounen, e puer Schëss op de Gol, jo, mee e bëssen aus dem Näischt hire Gol. Mir hunn, mir sinn awer wéinstens erëmkomm, den 1, 1, den 2, 1. Éierlech gesot fannen ech déi éischt Hallschent hu mer wierklech ganz gutt gespillt. D'zweet Hallschent war e bësse méi kämpferesch. Et huet eng laang Prepa, bon si och, si sinn dat awer gewinnt, mär net. Dat heescht si hate méi vum Spill d'zweet Hallschent, jo. Ech mengen d'Halbzeiten hu sech equilibréiert an geklaut war et net, géif ech soen, nee. Si si jo besser mam 2, 2 an d'zweet Hallschent erakomm an dono hutt der e bësse gelidden, hat ech den Androck. Jo, et ass wéi ech sot. D'zweet Hallschent war e bësse méi sauer fir eis. Ech menge si hate méi vum Spill, muss een éierlech sinn. Mee ausser de Gol war awer och elo net, datt se esou geféierlech waren. Si hate méi de Ball. Et ass nach ëmmer Déifferdeng. D'Leit vergiessen, meng ech, dat heiansdo. Et ass awer Déifferdeng. Et ass awer en aneren Niveau. Si fir aner Saache virbereet an anere Budget. Muss een awer respektéieren. Zweemol Champion ginn, lescht Joer d'Coupe gewonn. Dat heescht, jo, einfach war et net. Mee ech menge mir hu gutt dowidder gehalen an dann op Konter den 3 den 3 2 geschoss. So mer e bësse wéi s du de Match erlieft hues. Ech huelen un, perséinlech fir dech eigentlech statistesch gutt gelaf, mee kanns natierlech net esou an eng Saison eragoen, zemools mat deem Goal zum Schluss. Jo genau, bah ech denken dass mer haut déi kloer besser Equipe um Terrain sinn. Mär spillen eis vill Chancen eraus, schéissen net genuch Goaler an mär schenken hinnen 3 Kaddoen. Selwer zefridde kanns de dann awer net si mat der, oder awer? Fir dech perséinlech? Ech hätt léiwer kee Goal geschoss an d'Ekipp hätt gewonnen.